Ӟечбур, эшъёс, туннэ мон нош ик Пичильтык походэ вуи. Туннэ со Тата-Баня кар возысь Пичильтык гурезьёс но чебер парк нерге интыос. Кызьы мон туннэ тодӥ ни, Тата-Баня со сыӵе, шуом, Ижевск кадь ик город, но соос пе ог-огзылы город-близнецъёс, а мар-а шуом, ог-огзылы пе туж кельшо, но мон туннэ сое Пичильтык адӟи, но зэм но. Отын но сыӵе ик заводъёс, отын но мар ке но лэсьтӥське, мар-а, сыӵе пурысьгес кар. Нош туннэ Пичильтык гурезьёс луозы, но сыӵе чебер интыос, берло луоз на эшшо кӧня ке туспуктэм. Тани таӵе, тани ӝужыт скала, шуом, уг тодӥськы, гурезь-а тае ниманы яке. Малпасько, тросгес тупалоз скала кыл та учыре.